פון אר"י הקדוש שטייט אז אפילו אין שער הכוונות דרוש ו' אין קריאת שמע, אפילו מען האט געזינדיגט עד להפליא, עד להפליא, מיט דעם וואס מען מקבל מסירות נפש איז מען מוחל אלע עבירות. על פי אר"י הקדוש, ווען מען זאגט שמע ישראל ה' אחד דארף מען האבן ארבע מצוות בית דין, מען האט א כפרה, אין סידור הרש"ש ווען מען זאגט מלך העולם דארף מען מקבל זיין ארבע מצוות בית דין, פארוואס? ווייל ווי איז ער א מלך? אויב ער האט נישט קיין צבא וואס זיי ווילן זיך נישט נעמען אוועק דעם לעבן פאר אים איז ער נישט קיין מלך. א מלך מוז האבן א צבא וואס זיי האלטן זיך ביים געבן אוועק דעם לעבן. איז ביי יעדער מלך העולם איז דא כוונות. קריאת שמע שעל המיטה איז דא א פירוט ממש אז מען בעט דעם אייבערשטן אזוי ווי מען איז בית דין של מעלה און מען איז אין זיין סקילה און מען נעמט עס אן באהבה, מען איז אין זיין שריפה, א תפילה פון ריען קריאת שמע שעל המיטה, הרג, חנק, ממילא געוואלדיג איז ווען מען לערנט דעם לימוד די ארבע מצוות בית דין זאל יעדער איינער מקבל זיין אויף זיך אז ער איז מקבל ארבע מצוות בית דין איז ער מוחל אלע עבירות. ס'דא ס'דא דער עפר שלמה ברענגט אראפ אז יעדער מענטש פארן לערנען דארף מקבל זיין ארבע מצוות בית דין אז נישט גייט גארנישט ארויף. ס'נישט דא א זאך וואס מיר לערנען און ס'גייט ארויף למעלה, ס'איז א פוסטע דאס אז דו האסט ארבע מצוות אז דו ביסט מכוון אז דו ווילסט ווערן געהארגעט פאר קידוש השם רעכנסט אז דער אייבערשטער אזוי ווי דו ביסט אויבן דו שלעפסט אראפ אלע פעקלעך אבער אז נישט דו ביסט דא ווי שלעפסטו ווי שלעפסטו ארויף אויבן? און ס'דא א תפילה פון של"ה וואס דער של"ה הקדוש בעט מפורש ער האט געמאכט א תפילה אז א מענטש זאל בעטן אז ער וויל געהארגעט ווערן אויף קידוש השם. איז על כל פנים ווען מ'לערנט די לימודים איז כדאי צו מקבל זיין קבלה מסירות נפש מיט אזא גרויסע ציבור צוזאמען איז א גרויסע זאך. ס'האט מיר דערציילט א איד, ער האט געהייסן ר' משה כהן, ער פאר די מדינה, די ירדנים האבן דאך האבן דאך געהאט דעם דעם שלטון דארטן, און זענען געווען זענען געווען בשבי אפשר דריי חדשים, און א ספרדישער מקובל זאגט אזוי רבותי לא צריכים לעשות שום דבר, תיקון קטן הכל יסדר לנו, פרעגן זיי אים איזה תיקון קטן, האט ער געזאגט סקילה, שריפה, הרג וחנק! א מענטש דארף מקבל זיין אזוי איז א ממתיק אלע דינים, מ'לערנט סנהדרין איז כדאי צו עס אננעמען. טראכטן דער שורש העבודה און אנהייב די הקדמה רעדט פון דעם נאכאנאנד, דער גאנצער ספר שורש העבודה געבויט אויף דעם. ממילא אז א מענטש טראכט אויב איך בין מסכים צו געהרג'ט ווערן אויף קידוש השם, כל שכן איך אז איך דארף אז איך דארף אז איך דארף זיך מתגבר זיין אויף די פרי צו זיין קריאת שמע צו זיין תפילה אפילו עס איז מיר שווער, דאווענען מיט א מנין, און דער הייליגער רבי ר' מיילעך שרייבט אז ווען א מענטש האט צייט, א גאנצן מעת לעת דורכן גאנצן טאג, זאל ער טראכטן ונקדשתי בתוך בני ישראל, ער זאגט אז ער מתבסס דאורייתא אז ער ווערט פארברענט פארן אייבערשטן, אזוי ווי א גוי וויל אים לייגן צו דינען עבודה זרה, איז דא א גרויסער פייער און ער פאלט אריין באהבה. און דער רבי ר' מיילעך זאגט אזוי שטייט ער נישט ליידיג נאר מקיים צעטל קטן, מקיים ונקדשתי בתוך בני ישראל. איך האב מקבל פון פון אלטע חסידים פארוואס הייסט עס צעטל קטן, ווייל עס האט עס געמאכט פאר אלעמען, יעדער מענטש קען עס מקיים זיין, נישט קיין מדריגות. האב איך אמאל געטראכט פארוואס האט דער הייליגער רבי ר' מיילעך געמאכט סקילה א פייער ווערן פארברענט, ער האט דאך געקענט מאכן ווי ס'שטייט אין גמרא, סקילה נעמט מען הייסע בליי מען גיסט אים אריין אין מויל אריין, פארוואס האט ער געדארפט מאכן דעם קיט דעם צ מ'מאכט דאך נישט אז אז ער ווערט פארברענט. געטראכט דער הייליגער רבי ר' מיילעך איז דאך געווען א מענטש וואס האבן געארבעט חסידים האבן דאך געארבעט שטארק מען זאל נישט האבן קיין פניות, א מענטש וועט זיך פרייען ער ווערט געהארגעט פאר קידוש השם, אין בעט האט מען באגראבן, ס'שטייט א גרויסן צעטל, פה נטמן איש איש שנהרג על קידוש השם, ס'וועט ווערן א צווייטע רב שייעלע און א צווייטע אומן, און אלע וועלן פארן דארטן זיך צו לוינען, כדי צו האבן א נגיעה אז עס וועט שפעטער אז ער האט נישט פארגעסן פון דעם, האט דער רבי ר' געזאגט ניין, איך גיב זיך אוועק אינגאנצן, איך ווער פארברענט ס'וועט גארנישט בלייבן. דער רבי מלך איז צושטענדיג, כל שכן ווען מ'לערנט דעם לימוד דארף א מענטש עס אננעמען שטארק, און דאס ברענגט אים אז ער קען זיך מתגבר זיין אויפן יצר הרע, דער רבי אהר'לע רעדט אסאך פון דעם, אויב ער מקבל מסירות נפש כל שכן אז ער קען זיך מתגבר זיין אויף יעדע נסיון. נאר מיט די.